I Bon John. Is it i Bon John? I Bon John ku xi nga se. A nga se ba. Nkhani. A ku kheri wani bini konga. A yini bro? Ntlangu xikarhi ka Separate. Record leswi lama leswi. I ta va na ti-viewers a ri leswi swa mpfanano wa ka Mhelem. Ni ku ba hi liya ya mhana kona. Ni nyangaza hi ku loko mi ya ncuveni fika mi nghene khale Bot Rogers. U famba na mpundzu nyana. Yeah, R100. A wu na fridge afana. Yi huma kwihi se ko cheriwa ndzeni ka milamula a va swi roha swona swi milamula ka milamula. I ta nona Chris na Michael. Matimu ya vatlangi lava leyi nga rhekhodiwa mitlangu ya 6 RVD Rugby wa 54 leyi nga kona ka YouTube. A ni kombo na nhlikani se ni vona mbala leriya se ni vona huwa Yeah, a nga tleni leswi a ni tivi. Eh, ncuva xi hundza na ku matsasela mara n'wana loyi. Oh, leswi a nga vuyanga swi va kwalano. Loko i hlekelela twa swa nkhata. Eh, ncuva xi hundza. Kahle kahle ne. Vana ha fiti ku yima la ncuveni na vazitha ni wa swa timongo izi. Nga ta la. Swa xava. Va nga ta. Nga ta la vafana. Ze ava va ndhawu wa ndzito. Kasi ku va kokwana ze va vula n'we. Ku ta vanhu va nga ka mixana. Bwa! Ku ta ngane. Ti va 2. Sukela lulama lulama mi nga ni kombe mi nga ni onheka lulama. Lulama mi n'wi vutisa swivutiso swa wrong nkarhi wun'wana mi nga vutisi mi n'wini wa swona. N'wini wa ntirho wa Uh-uh. Ni n'wini wa table leyi. Okay, i n'wini wa ntirho. Na loko i tlhandleka xikipa wo chuha nga. Ya, u twa ku No. Xi nga va loyi xikipa lexiya. Hey. A wu fika nini? N'wini wa mhani wun'wana xi ri na hi lowu n'wa mhani loyi wa hala xikarhi ka Medem eka misava and hi n'wi pfuna ka Medem se a swi endleka hi fadeni na bye i n'wi yisa Yini ku komba ndlela leyi. n'wi pfuna ka mehe wa mhani loyi. A hi yena mixiyani ya kona. I business e televisa ntlangu ni kombela tanyana. Oh, all right, all right. Swi nga Swi nga dlina dlina swi game leyi leyi na ku a yi le hansi. Swi nga dlina swona ti tikhamera ta mina. Ti viewers. Vambirhi Wala ncuva leyi mfana leyi. Ta komba kokwa wa wena. I nga tlanga leyi kambe. I nga dya sweswi swin'wana. Mina loko ni ya ncuveni na vavanuna kambe a ni lava vanuna lavo ka va nga mbali maburuku. Lava loko kombeta buruku ri helela yi nghena kahle. Se a yo. Ta nyiza la kambe. I ta nyiza. Nyiza kwalaho. Nyiza. Ta ku ba, ta ku ba ni ku dlaza. Hey! Ta ku ba ni ku dlaza. Ta ku ba ni ku dlaya. Ta ku ba ni ku dlaya. Xikwembu xi hambana. I khale ka tlanga ncuva kumbe u sungula namuntlha? Hey bro. Yeah! Ta ku ba ni ku dlaya. Ta ku ba ni ku dlaya. A ni ku tumbetele ze. Ta ku ba ni ku dlaya ze. Yeah! Ta ku ba ni ku dlaya na ndzweni. Ah, kwala ni bini. Wa ya. Ya wa na Kwala ni bini bro. Ayi, I vona i tsutsuma laha swi sukile leswi ni ta ku heta swi suka. A ni mavhiki malamani. Kambe ni nge susi lulama kani ku lulama tata vona buto wu ndla yini. Ni fika ni pona lulama na mbyeni. Lulama u swi tiva ku la ni ku ta mhe ntsena. Xipato xi fambile. Hayi, roni n'wana ni ta swihlangu. Roni n'wana ni fanele swihlangu lawa. U nga ni tiseli swihlangu swa tsini swa hamama. Eh. Ha ni languta swa Swi ta ncuveni wa botsipo. Wa ncuva botsipo. Ha wo yini. Loko va wu vona vanhu va ta chava ncuva ku ye botsipo a mu n'wi ba hi munhu luya. N'wana wa xiwena. Lama wo ndzi nga ndhawu hi lelo. A ni twa ku nandziki n'wana mhani ni ba xo xi nga wu tivi. Sipho Karabela Kotapala a fiti hambi i ta swi kota ku va a fika ndzeni. I tlhandla tinharhu mfana mfana me mfana va n'wi lowini mina na ha tshembi ku kahle mfana nhloko. A teka chala.